Хас биирдиибит борт дойдуга кэлэрбитигэр туох эрэ айылҕалаах, уруттаах. 101 19 толлуҥҥа тахсар Либерация иһэрдээн истээччилэрбитигэр бүгүн хата киитэ уочараттаах биэриитин таһаарар. Студияҕа үлэлиибит звукорежиссер, редактор Егор Михайлов уонна ыытааччы, биэрии ааптара Иван Попов Алгыс. Үтүө күн буоллун. Этэн ааспытым курдук, хас биирдиибит борт дойдуга кэлэрбитигэр туох эрэ ураты айдарыылаах, тугу эрэ кэпсээри-ипсээри, этээри, оҥороору, айаары-тутаары кэлэбит. Ол курдук киммит эрэ учуутал, киммит эрэ тутааччы, киммит эрэ быраас, онтон да атын идэлээх дьон буолан кэлэбит. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьытын кытта билиһиннэриэм, кини айылҕаттан боростуой, дьонтон отой ураты айдарыылаах, эйгэлээх, идэлээх киһи. Кини элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн күн-күбэй ийэтэ, элэккэй эбээтэ, үгүс дьону эһэргэни олоххо араас ыарыыттан абыраан атаҕар үктэннэрэн олоххо төнүннэрбит киһи, норуот эмчитэ, целитель России үрдүк ааттаах Григорьева Мария Витальевна. Мария Витальевна үтүө буолбут. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран бу ыраах айантан кэллэ кэлээт биэриигэ ыалдьыт быһыытынан ыҥырбыппар сөбүлээммин биэрбиккэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Онон этэҥҥэ бу дойдум Ньурба биэрин уутун айантан этэҥҥэ кэлбиккэр эҕэрдэбин тиэрдэбин. Махтал. Дьэ, Мария Витальевна уонна онтон үһүөн баҕай этэ барбакка кэпсэтиибитигэр киирэн барыахха. Ол курдук онтон хаха киһитэ барахтаан былыр-былыргаттан үтүө үгэһинэн кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный диэн баҕалаһан, ыйыталаһан ыалдьытын көрсөр буолла дии. Ол иһинэн онтон эн эмиэ кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный, туохтан туралааххыный, ол туһунан бар дьоммутугар экстенсиябытыгар билиһиннэрэн ааһаргар. Аха, сөп. Махтал. Оттон мин бэйэм буоллаҕына төрдүм ууһум төрөөбүт түөлбэтэ Маалкай нэһилиэгэ буолар. Ол Марха эбэ үөһээ сүүрүгэр Андыҥда буоруттан Маалкай нэһилиэгиттэн мин төрүттээхпин. Аҕам өттүнэн күүстээх Махатыровтар диэн буолаллар. Ийэм өттүнэн тоҥус чулуулара Хатайдартан хаан тардабыт. Оттон Луга сирин үһү күнүгэр мин бэйэм алаһа дьиэтэринэн кэргэммин кытта ыал буолбуппут. Ол 1990 сыллаахха. Уонна оттон ол аҕыс оҕо күн күбэй ийэтэбин. Онтукайбыттан алтата уолаттар, иккитэ кыргыттар уонна үс сиэн эбээтэбит. Бу олоххо хаамай киһи күндү баайа диэн оҕолоро иһиннэрэ буолбатына, бу олоххо дьолгун булан өссө үөһээ дьолломмутун бу оҕолор уонна иһиннэрэ буолаллар. Кинилэр оттон ситим тарданнар бу олоххоттон үөрэ-көтө тахпытчы. Бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ буоларын быһыытынан оҕону иитиигэ бэйэм туспа көрүүлэрдээх уонна иһигирэттээх буолуохтаах буоллаҕым дии. Дьэ, онон оҕону иитиигэ сүрүн болҕомтону эн туохха ууран оҕолоргун атахтарыгар туруортаан, киһи хара гынан, туох идэни аманы биэрэн, туонаттан ыстаансыйабытыгар оҕону иитиигэ туохха сүрүн болҕомтону хатыахха сөп эбитий диэн буолла. Ити оҕону иитиигэ диэн холобура киһи бэйэтэ холобур буолар оҕолоргор. Уонна оҕо эйигин батыһар, эйигиттэн үөрэнэр, эппиэтинэстээх, бэрээдэктээх, чиэһинэй, дьулуурдаах, тулуурдаах буоларыгар киһи болҕомтону ууруохтаах. Ону уурар наадалаах диэн этинэбин. Уонна оттон киһи бэйэтин оҕолоругар бэйэтин өттүнэн үтүө өрүттэринэн холобур буоллахха, оҕо ону көрөн бэйэтин эмиэ тулалыыр иккитигэр, дьонугар, эргэтигэр эмиэ оннук сыһыаннаах буолар. Оҕо биитигэ буолата сүрүн болҕомто бу төрөппүт бэйэтэ эт бэйэтинэн холобур буолан бэйэтин туйаҕын хатаран улаатынарара ордук. Оннук буолар. Оттон билигин кэпсэтиибит сүрүн өртүгэр киириэххэ. Ол курдук онтон айылҕалаах киһи буоллаҕым дии, идэлээх киһи. Оттон үгүс дьон бу айылҕалаах, идэлээх диэни идэ өйдөөбөт түгэннэрэ эмиэ баар буолаллар. Билиҥҥи кэмҥэ киһи тэйиччи буолар айылҕаттан. Оттон бу айылҕалаах киһи диэн, идэлээх киһи диэн кимий уонна тугуй? Ити айылҕаттан бэриллибит идэлээх киһи диэн туһунан бэриллибит талааннаах киһи буолар дии саныыбын мин. Холобура, көннөрү киһи көрбөтүн көрөр, билбэтин билэр, төрөөбүт норуотугар тугунан эмит туһалаах буолар диэн эт. Туһалыыр киһи, ол киһи айылҕаттан бэриллибит идэлээх диэн ааты иҥэриэххэ сөп. Холобура, көрбүөччү да буоллун, отоһут да буоллун, этиттэриилэри этэр эмчит да буоллун, ол барыта анал идэлээх киһи диэн буолар айылҕаттан. Оннуттан киһи билиҥҥи бириэмэҕэ ылан көрдөххө, бу үксүлэрэ эти саныахтара, оо дьэ бу эмчиттэр наһаа элбээбиттэр диэн да. Ону буоллаҕына мин биир туохха этэн ааһыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэргин билигин бу атааннаах, мөҥүөннээх, дьалхааннаах баҕайы бириэмэ. Бириэмэттэн өрө түргэнник баран иһэр. Ону Сорох-сорох кинилэргэ төһө түспэттэрэ да буолуо, успейдаабаккын даҕаны диэбит курдук. Ол гынан баран айылҕа бэйэтэ бэйэтин туһунан ити курдук идэлээх, дьоҥҥо күүс-көмө буоллуннар диэн бэйэтинэн таһаара турар диэн мин өйдүүбүн. Ол иһин бииртэн биир туһунан көрүүлээх, истиилээх дьоннор бааллар. Ол ону кытта маннык сылдьан эрэн һээр-мээр маннык алтыһан аастаҕын аайы ол киһи көрүүтэ атын буолар. Тус-туһунан. Холобура, киһиэхэ көннөрү маннык сосуд эрэ курдук көрө саныыгын диэбит да, онтукайыҥ оннук дьиэҥ буолбатах. Ис дьиҥэр киирдэххэ олох атын киһи буолар. Айылҕалыын алтыһан, оннук же тус-туһунан атын-атыннык толоруллубут дьон буолаллар. Ол онтукайдарын билиилэрин, көрүүлэрин бу билиҥҥи бириэмэҕэ күүс-көмө, өйөбүл буоларга анаммыт дьоннор диэн ылыныаххытын наада. Оттон боростуой дьон өйдөбүлүнэн бу айылҕалаах киһи боростуой баат буолар диэннэр толкуйдууллар. Чэпчэки баҕайы айдарыылаах курдук. Тутуһарыллахха ботой айылҕа күүһүн уоҕун туһанан бу айылҕа тугу этэринэн таһынан олорор үлэлиир хамньыт дьон буолаллар. Аха, оннук буолаллар. То бу эн бэйэҥ, Мария, айылҕалаах идэлээх киһи быһыытынан дьаҥхаһаҥҥыттан арыллан бу дьоҥҥо туһалаан, эмтээн, томтоон, хаалан барбыккын. Оттон мин дэриэбинэҕэ олорордоххо оҕолорум кыраларыгар эҥин били ыал ыалынан сылдьыһар буолбут да, онон билин дэриэбинэлии боростуойдуу ким эрэ киирэн дьэ, оо бүгүнү быһа төһөм ыарыйда диэҕин ээ, эбэтэр ким эрэ атаҕын өлөрүөн ээ, ким эрэ илиитин. Ону буоллаҕына эн хай били кэпсэтэ олороҥҥун, ээ аҕаларым аны манна кыратык тута түһэбин дэҥин диэн дьэ били көннөрү буоларын курдук. Онтон онлайҥҥын тутаҕын, онто кыратык тутан имэрийэ түһэҕин, ханан эрэ тугун эрэ баттаан ылаҕын, ол кэмигэр дьэ кини аһарынан кэбиһэрэ уонна һөҕөр хайа ааһан хаалла диэн. Дьэ оннук оннук буоранынан дьиэбит курдук дьэ ким эрэ Кыыйа баайа. Һыыйа баайа оннук били кэлэр буолбуттара. Онтон ким эрэ ханаҕа түһэн дьэ били киирбит ыалдьыты биһи чайдатар идэлээхпит дьэ хаҥа иэринэн бытта. Онно кэлэн дьэ дьүөгэлэр да буоллуннар эбэтэр ааһан иһэр ыалдьыт дьиэбит курдук кэлэн ол чайдаан олорон эрэ дьэ ким эрэ туох эрэ ханаахаллар быы деген буоллаҕына онтукайын били Оннук аа-дьуо олорон эрэн дьэби бэйэтин санаатын сааһылаан биэрэҕин. Ол онтукатыгар хайаан баран, аҕыйах хонон баран этэллэр: «Уо, билигин эппитин кэнниттэн хайдах эрэ кэҥээн хаалбытым, онтон били дьэ санаабын сааһыланан, толкуйбун торумнанан уже барыта хайдах эрэ оһун оннугар түһэн хаалда» диэн. Дьэ онтук били тыл күүһэ диэн баарын эмиэ били итэҕэйэллэр буоллаҕа дии да. Оннук дьэ мин ону били улаханнык наадыйбакка сырыттаҕым дьэ буолуохтааҕым курдук боростуйдуу. Күннээҕинэн. Күннээҕинэн. Буолуохтаах буолуохтааҕын. Оннук дьэ били мин эрэ участием дии санаабаккын, но все равно что кинилэр үтүө буоллахтарына махтаналлар. Онтон дьэ бу Ньурбаҕа көһөн киирдэҕим дьэ ол Ньурбаҕа көһөн кэлэн баран оттон үлэ көрдөрүүтэ хайдах да оттойдоҕу оҕолоох ыалга хаһан баҕарар баар, үлэлээх буолуохтун туох барыта баар диэн, ол иһин ону дьэ хас да иһинэн үлэлии сылдьыбыт. Ол үлэлии сылдьаннаар били тугум эрэ тиийбэт курдук этэ. Онтон дьэ кэккэ боппуруостарын элбээн киирэн барбыттара. Оннуттан оннук уже туоҕунан кимтэн эрэ тугу эрэ эппиэтин ылар курдук, дьэ кимтэн эрэ туох эрэ эрэйэр курдук оннук дьэ били эмчит кэлбит диэн истэн бараммын онно кэллэҕим диэн бу РТК кулуубугар кэлбит диэн истэн ону кинини Көрсүһэммин, ол ким буолар итии буолуоххутун оттон Одун Элиэнэ Куорсуннааҕыбыт бүтэн чугас этэ сыллаахха күнүгэр этэ. Ону кэлэн мин көрсөн, кэпсэтэн, санаа атастаһан, кини сүбэтин ылынан, кини этиитинэн били ыйан-кэрдэн биэрбитинэн бэйэм бэйэбин сааһыламмытым. Ол иһин мин кинини холобура бастакы мин үлэм бастакы олугун уурбут учууталым буолар диэн этэбин. Ол ситэри аһыллыбакка, бэйэни үчүгэйдик билбэккэ, били муна тэнэ сырыттаҕым дьэ, онтукайбын бартын орун-оннугар түһэрэн биэрбитигэр улахан барҕа махталлаахпын. Онтон ылата мин кинилиин алтыһыахпыттан ылата ол уже инним диэки хардыым кэҥээтэр кэҥээн, бу Ньурба иһигэр эрэ буолбакка, куорат куоракка да тиийэн, куорат таһынан, дэриэбинэлэринэн, улуустарынан оннук ыҥырыкка сылдьар буолбутум. Оннук же үлэбин хаҕалаан, бу билиҥҥээҕин оннук же үлэлии сылдьабын. Суолгун искин ыйан биэрэн. Суолгун искин ыйан, ыйан кэрдэн. Алҕаан. Төлө оҥордоҕо дьэ. Ити Биһи ханаатын хааһылааһын уонна көхсүн кэҥэтээһин диэн этэн астын Тон үгүс киһи өйдөөбөтө буолуо бу киһи көхсө кыарааһына диэн. Ол аты бас түрдүк биһи статистикабытыгар быһааран биэрэххэ. Көхсө кыараабыт киһи диэн ол аты хайдах? Көхсө Турукка киирбит киһи. Көхсө кыараабыт диэн киһини киһи маннык киэмэлдьиэхтээх. Холобура, туох эрэ бу билиҥҥи буола турар дьалхааннаах кэмнэргэ киһи үлэтигэр да табыллыбакка буолан хаалан иһэр. Олорор олоҕор эмиэ туохтан эрэ астыныы дуоһуйуу ылбакка, оннук се бииртэн биир элбэх буоллаҕа дьэ тулалыыр эйгэбит охсуута. Ону кыайан тулуйбаккалар били бэйэбин бэйэлэрин истэригэр киирэн хаалаллар. Бүгэн хаалар. Бүгэн хаалар. Ханна эрэ иһэр санаатын кыайан этиммэт, били ыалын-хоругун бүтэрбит курдук буолан хаалаллар, онон хаалаллар. Оччоҕуна дьэ кини билиэтэргэ дылы тыынары кытта кылгырга дылы буолар. Толору тыыммат, толору бэйэтин этиммэт буолан быһа хаһар сылдьар курдук көрөҕүн холобура эһэ. Ол дьоннорго холобура киһи психологически өй-санаа өттүнэн онно сүбэ-ама буолан кини ханна именно иҥнэн сылдьар тугун онтукайын били ис-иһиттэн олох ыраахтан хостоон ылан сэһэргэһии өттүнэн онон киниттэн таһаараҕын. Дьэ ол онтукайа кини дьонтон аны ылла даҕаны ол хас биирдии аһыллан биэрбэт бытааннык. Сорох дьоҥҥо эн холобура балтараа икки чаас олоруоххун сөп, сорох дьону кытта түөрт чаас олоруоххун сөп. Хаһан кини арыллан, дьэ бэйэтин бэйэтэ алҕаһын, онтун билинэн дьэ били аһыллан кэлэр. Ол иһин ити былыр-былыргыттан туох баар дии өс хоһооно. Бэйэҥ иннигэр бэрэбинэ сытарын көрүнэр буол диэн ити этии баар диэбит да дьэ ол иһин кэппиттэр. Потому что билиҥҥи бириэмэҕэ сорох дьоннорбут өһүргэнээйэххит тоҕо диэтэркин били сорох дьоннор били наһаа хайыыллар дии туораны туспаны били ырыттар буолаллар. Бэйэлэрин истээҕэлэрин көрүммэттэр. Ону, ону ити оруобуна сөпкө эппиттэр эбит диэммин, бу өбүгэлэрбит аһара да муударай дьоннор эбит диэммин билигин туохтуубун. Ол иһин хас биирдии үлэбэр мин ити өс хоһоонноруттан эмиэ ис дьиҥин, дириҥин дьонно өйдөөбүт туһанар буолар. Ототтон Мария эн эдэргиттэн өйдөөтөххө, холобур бу уйулҕа үөрэхтээхтэргэр хаамай күннэ дьон чугаһыахтаахтар. Холобура бу маннык айылҕалаах дьон күннэтэ иһин биир көрсүбэттэр балларбыт да тоҕо эһиги кэлэр барар сылдьар ыыргыт ыраах киэҥ буолла иннигинэн төһө кылларынан онтон биһистээччилэрбит көхсүбүт кыаратаҕына анаҕа-онооҕо ыллардаххытына уйулҕа үөрэхтээхтэргэ хайаатар даҕаны ыһыддьан кэпсэтэн этэн тыынан бэйэҕитин босхолонуоххутун наада бу маннык көхсү кыараһыттан киһи стресскэ киирэр буолла Ата аныгылыы нууччалыы эттэххэ стресс диэн буолар. Ити ровно итинник дииллэр. Аны биһиги дьоммут холобурата били бэйэбитин сирийэ айылҕа оҕолоро диэн тыйыс тымныы дойдуга олорор буоламмыт, ону ханна даҕаны бэйэбит туохпутунан бэйэбит кыаныахпыт дии саныыбыппабыт да любой киһи. Ол иһин билиҥҥи бу бириэмэннэн туохтанан да тураммыт холобура билигин ити уйулҕаһыттарга элбэхтик сылдьыахтарын наада. Этиниэхтэрин наада. Оннук гынаннар киһи бэйэтигэр тутан хаалбат. Ол ити санаа баттыга буолан хааллахтарына, онтукайдар үлэтин кыыллы куһаҕан ыарыыга да кубулутуон сөп. Түргэн баҕайытык ылар. Санаа баттыгар илдьэр киһини санаа кулута буолбут диэн оттоору этэллэр чехлорга. Туох диэн баар дии, биһиги айылҕа оҕолоро диэн сахаларга да бу маннык кэмҥэ киһи көхсө кыратаҕына айылҕабар таҕыстахпына, хаамтахпына, иһинтэхпинэ, оту-маһы көрдөхпүнэ, ыһыытаатахпына, хаһыытаатахпына ыстырыыспын таһаарабын диэн бар да. Ол гынан баран иһимбэр ханнык кэмҥэ ол же проблемата бу киһи төннөн кэлэр. Төннөн кэлэр. Төннөн кэлэр. Онон баллааны төһө кылларынан биһиги истээччилэрбит сүбэлиэтибит бу маннык айылҕалаах дьон өттө уйулҕа үөрэхтээхтэригэр хайаатар даҕаны сылдьаҥҥыт кэпсэтэн, ипсэтэн, бэйэҕитин бэйэҕит босхоҥҥутун наада диэн. Бэйэлэрин арынан оннук босхоло туохтарын наада. Бэйэлэргэ бэйэлэр көмө буоланнар. Туох диэн баар уонна удьуор утума диэн, удьуор утумнааһын диэн буолла дии. Тэн Мария бу эн идэҥ айылҕан үлэтэ удьуору утумнааһын дуу эбэтэр бу кэнники бэйэҥ аһыллыбыт эйгэҥ дуу? Итиннэ холобура маннык этиэхпин ханнык баҕарар киһи оттон бэйэтин өбүгэтин хуолун батар диэн баар эбит. Холобура удьуору утумнааһын. Ону мин ити аҕам өттүнэн этиэхпин баҕарабын эп. Мин аҕам өттүнэн төрөөн үөскээн ааспыт удьуордарбар улахан дьоннор төрөөн үөскээн ааспыттар. Ол да ааттарын ааттаахпын сөп. Аҕам өттүнэн холобура утумум тардыыта Антын Дойуун диэн уонна Тэкээриҥэ Удаҕан диэн. Онтон ийэм өттүттэн Унаарык Удаҕан, Тыыгынаан Удаҕан диэн. Улахан учуоттардаахпын, олортон утумум тардан оттон бу дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэбин үлэлээн күүс-көмө буола сырыттаҕым дии диэммин. Бу айылҕалаах дьон эрдэ олорон ааспыт ытык өбүгэлэрин идэтин халҕыы бу кэм-кэрдии угардаан аайы халҕыы аныгы өйдөөх-санаалаах дьоҥҥо тиэрдээччи, туһалааччы, көмө буолааччы буоллаа дии. Оннук буолар эбит дьэ. Туох да куолай иһэ уох өтөн хаалбат эбит. Итинник эн биир өбүгэлэргэр баар туохтарын эн биир оннук хуол халҕааһына диэн итинник ыччаттан ыччакка били кэнэҕэскитин ыччаттарга оннук бэриллэн бэриллэн барар эбит. Күнүн уостан хаалбат эбит. Бу эйиэхэ билиҥҥи кэмҥэ туох кыһалҕалаах, туох быһалыы эттэххэ ырыылаах дьон көрдөһөллөрүй, сылдьалларый, эмтэнэллэрий? Оттон миэхэ буоллаҕына үксүн эт-сиин күүрүүтүн уһуларга диэн бэйэбин илбииһит илбииһит идэлээхпин билэбин. Ол иһин эт-сиин күүрүүтүн уһуларга, босхолуурга үлэлээһин. Ону таһынан оттон уйулҕалара ол ыһыллыбыт санааҕылларбыт дьоҥҥо көмөлөһөбүн, сүбэҕин биэрэн. Оннуттан хаамай основной дьиҥнээх үлэм ити инсультниктар буолаллар. Ол инсультниктарга тиийбит үлэм диэн бу эдэр дьоммун дьэ ыал ийэтэ буола сылдьан түөрт оҕолоох дьоммун бэйэм инсультаабытым. Микроинсульт диэн буолбута, но үрдээх этэ. Ол иһин хайда эрэ эт-хаан өттүнэн итини барытын били ааспыт буоламмын буолуо, дьоммун ити инсультниктарга ордук түргэнник бастаан түрүнүн онтон хаалаан булан барбытым. Ол иһин кинилэр хайда эттэрэ-хааннара ханна быччыҥнарын күүрүүтэ, онуттан ханан били хаан баттааһынын туга мустуута барыта онно ырылыччы көстөн кэлэр. Ол иһин онон через бу бэйэбинэн ону ааспыт ону көмөлөөн кинилэр ыарыыларын онон били чугастык ылынан ону түргэнник били босхолуурга, хайыырга ото бүтүннүү ыллылар даҕаны ыраас туран кэлбэттэр, онно элбэх үлэ барар. Онуттан хэттэлии тоҕустуу ыһыппыт дьоннор бааллар. Олорбуттан оттон үрүҥнээн турбут дьоннорум миэхэ биэс киһи баар. Онтукайбыттан оттон кинилэр бу мин кыаҕым дэнэр кыаҕым суох, тоҕо диэтэххэ ити этэргэ дылы чахчы ити инсульт диэн сүрдээх куһаҕан ыарыы. Эт-хаан өттүнэн, өй өттүнэн. Дьонно ыһыллыы барар. Чахчы дьоммут уйулҕалара хамнаабыт дьон буолаллар. Ол онно кинилэргэ бэйэҥ туоххун эйигин бэйэлэригэр итэҕэйэн маннык ылынаннар онтукайдарын ис бэйэлэрин уһугуннаран, онтон дьэ санааларын көтөҕүнэн бу киһиэхэ мин бэйэбин эрэнэбин, мин кинини эрэнэбин диэн уопсай күбэнинэн, үлэнинэн ол кини үдүү үөрүү буолар. Биир эйгэҕэ киирэн. Биир эйгэҕэ киирэн, биир тэҥник. Ол уонна оннук тэҥҥэ үлэлэһэн баран кини кыайбыт кыайыыта дьон хаамай киһини кынаттыыр, үөрдэр, көтүтэр. Дьон тукайбытыгар олох улахан хараҕылаахтар буолааччыбыт үөрүүбүт үҥкэн улахан буолан. Оннук буолла. Оннуттан ти дысыпылаах оҕоҕо үлэлэһээччибитим. Кыраһааттан дысыпылаах этэ. Онно гиперактивнай баҕайы. Ута буолар кутуку. Онтон буоллаҕына ол үһүс кылааска үөрэнэр үөрэммэт буоллаҕына оттон оннорон сылдьан кэлэн элбэх баайы кэрийбиттэр этэ. Оннуттан миэхэ ол 2019 сыллаахха кэлэн бараннар ол же кэлбит күнүгэр же кини полное восстановлениетын аҥаарын барбытыттан ийэлээх аҕатын үрдээҕин өхпүттэрэ, үүрбүттэрэ даҕаны. Оҕобут я сам диэн. Билигин уже хаһыскалаары уже улааттаҕа дии. Бу эмчиттэргэ үрүн хайысхаларын булалларыгар бэйэлэрин эттэринэн ааһыахтаахтар. Диэн холобура эн этим границадан улахан билин хааны сүрүннээн ылсан үлэлиир, тахтаргар тура-туран инсульт баллаатыбыт биир Оттон бу инсульт кэнниттэн, инсульттаан баран атахтаргар турбут дьоннор бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэллэригэр тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон ити хаамай инсульттарга мен сүбэлиэм этэ. Мин бастаан көрөрбөр, холобура, мин ыҥырыгынан сылдьар буоллаҕым инсульттарга онно тиийдэхпинэ бастакы утаа дьиэ кэргэним иһин көрөбүн. Дьиэ кэргэн иһинээҕилэр хайдах сыһыаннаахтан ытарыырыахха. Ол онно көрдөххө, сорохтор аһаҕалайбыт буолаллар. Сорохтор буоллаҕына, оттон били туох баар кыһалҕаларынан, туох баартарынан көрөллөр, кыахтарынан көрө сатыыллар ээ. Онон үрүнэн эттэххэ, ытырыырыһаҕыҥ араас буолар. Барыта биир спокойнай буолбаттар. Онон кинилэр эмиэ ордук айдарыгар киһилэрин бу ийэлэрэ буоллун, аҕалара буоллун, кэргэннэрэ буоллун, таайдара буоллун диэбит курдук буолбут да, ону кинилэр өйдүөхтээхтэр. Ол өйдөһөннөр, өйөһөннөр ол буолар, хаамай кинилэр биир этимҥэ киллэрээһин. Онтон дьэ ол киһим туругун уже көннөрөргө ылсыһан, хайаһан, үлэлэһэн бараммыт, ол үлэбит үтүө оҕус түмүгү биэрдэҕинэ, дальше кинини көрөллөрүгэр мин били туох курдук оҥорон биэрэбин. Маннык эһиги бастаан мантыкатыттан хакалатан, бу маннык хайыыбын диэн. Онтукайгытыттан дальше бэйэҕит бараҕыт. Холобура мин онно өр баҕаларбаппын буоллаҕа. Онно кинилэргэ инструктордаах буолаҕыт диэн. Холобура эрчийэргэ ол киһилэри бэйэлэрэ зарядкалатан биэрэргэ вовремя били режим эбэһээт тутуһуллуохтаах. Ылбычча маннык уон ытан хаалыахтаах. Онон элбэхтик кинини маннык хамната сылдьыахтаахтар. Хаан эргиирэ бытаан баҕайы буолан хаалар, ону түргэтэтэн биэрэллэрин курдук. Онуттан санаа күүһүнэн кинилэр эмиэ ол киһилэригэр эмиэ көмөлөһүөхтээхтэр уонна биир этиэм этэ хаһан баҕарар бу киһибит, ытар киһибит били урукку кэминээҕи курдук буолбатаҕын билэбит буоллаҕа дьыбыт да ол гынан баран ол тугун ыһыгыннарыахха наада. Ол ордук айаны ыһыгыннарбатаххына, кини бу мин дьоммор хаамай били туохтаах эмиэ кыһаллыахтаахпын диэн өйдөбүлү үөскүөхтээх. Дьэ оччоҕуна онтон биэртэрэн кини эмиэ дьонугар эмиэ тугу эрэ гынаһатыыр. Урукку тэтиммэр Ол ол эрэли ыһыктыахтаах, эрэл баар буолуохтаах хайа-хайа да өттүттэн. Дьэ оччоҕуна бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн уже дальше бу киһи ырытыргана восстановлениеҕа киирэн барар. Даже туран хааман киирэн бараллар. Начаас Даже эти голосовой связкаларын аттыттаран баран кыайан хаҥарбаттар бу. Ону били кыра оҕо курдук А, Б диэн били буквартан хаҕалаан Аха. Оны хаҕалыыгын уонна уруккутугун сорохтор памяттан үттүрэн кээһэллэр. Ону дьэ били этэргэ ити аныгытыйан атыннык ааттыыллар эбит. Билиҥҥи үөрэхтэрин эрэйкигэ. Мин олоххо ол эрэйкигэ билбэт эбиппин. Бэйэм айылҕам хайдах этэринэн үлэлиир даҕанчы. Оннук үлэлэтэ сылдьан ол ону туһанан ол киһиэхэ били үөһээҥҥи киэҥ куйаартан бу күн уотун сырдык сылааһын били бу киһибэр Наһаа түһэрэн киллэрэн, сырдык сардаҥатын иҥэрэбин диэн этэбин. Ол онно киллэрдэххэ, просто чувствуйдууллар. Уонна онтукайдарыттан ылыйан, урукку кэмнэригэр тиийэн, онтукайдарыттан күүс ылан, Онтон биэстэрин уже кинилэр хахтара аһыллан түстэ. Онно хаҥа дьиктитэ диэн хаҥарбыт киһи хаҥарыан да Биир дьикти ити туох эмиэ. Уонна туох диэн баар дии, бу ыалдьар киһиэхэ бу эмчит киһи өбүгэлэргэр тиийэ баран көрдөһөн ааттаан улахан Бу хайдах буолар? Тэтиннэ киирэр көҥүллэҕинэ Аны биһиги старшилар эмиэ итэҕэйгиир буолуохтаахтар холобура. Харахамчыттар баланча өбүгэлэртэн көрдөһүөхпүтүн наада, ыйытыахпытын наада диэн ону хорохтон өйдөөбөт түгэннэр Аха, эти итинник эмиэ бил тугунар итиэбит курдук ыйытааччыларын бастаан киирэбин. Ону бастаан киирэн кэлэн баран буоллаҕына, куорат дьиэлэригэр онно оҕо буоллаҕа Но ол мин дьиэҕэ чугаһаан иһэммин уже эрдэттэн бу кэлбит киһим өбүгэлэриттэн көҥүл ылыахтаахпын диэн. Көннөрү ойон киирдиҥ даҕаны эн киһигин тутан киирэн барбакка. Ол иһин эн санааҕынан онно төһөн биир ааттаһан көрдөһүн, эн биир бэйэҥ тылгын тиэрдэн, дьэ ол кинилэртэн көҥүл ылаҥҥын ол киһиэхэ дьэ дьиэтигэр киирэн бараммын дьон тукайбар били сразу киирдим да үргүччү барбаккын эн биир буолуохтааҕын курдук тастан киирбит киһи быһыытынан дьэ дорооболоһон хайаан онтукайгынан киһигин кытта дьэ дьоннорун аймахтарын кытта кэпсэтэн онтон хас биирдиилэрин көрөн онон уже чувствуйдуугун бу уже бириэмэтэ буолбут бу киһиэхэ оруолу бэртээхтик кэлэн турабын дии онтон сорох дьоннор ыллардахтарына этэргэ буолан аартан эмиэ кэккэ мэһэйдэр көстөллөр пока чугаһаама диэбит курдук оччоҕуна киһи бэйэтин эмиэ истинэ үөрэниэхтээх этинниккэ ылбыччан көбүлэһэр эмиэ сыыһа ол иһин киһи бастаан дьиэтиргэ өбүгэлэрин кытта инникитин биир ситим тугун ыытан баран илдьэ киирэр ордук диэн өйдөбүллээхпин. Ол иһин ону мин кэспэппин хаһан Бу сорох дьон өйдөбүлүгэр эмчиттэр биир киһиттэн биир киһиэхэ ыарыыны көһөрөллөр диэн эмиэ бу дьон ортотугар өйдөбүл баар да. Бу хайдаҕый? Холобура мин кимиэхэ эрэ эмтэнэбин, үчүгэй буолуом оннугар атын киһи киэнин көһөрөн кээспиттэр диэн кэпсээччилэр эмиэ баар буолаллар диэн. Бу маннык баар буолдуу, уох дуу, бу маны биһи дьоммутун эргирдиэр тиэрдиэххэ. Так, итинниккэ ити итинник миигиттэн биир түс ыйытан турардаах ол үлэлээх Эн ол сайынын хас киһиэхэ үлэлиир дьаҕаный диэбитэ бастаан. Эттэҕим дьэ. Мин бу инсультникка үлэлиир буоллахпына, туора киһини туппаппын дьэ. Или инсультникка кэлиэм иннинэ ол тутуохтаах киһини тутабын дьэ. Чэпчэкитик. Ыарыыта суох чэпчэкитик тутуллар киһи диэн эмиэ туһунан баар. Оннукка ол инньэ диибин. Онтон ити ыарыыны көһөрүү диэн баар дии диэбитэ. Оннук гынан, холобура, оннук көһөрөр диэн баар дуо диэбитэ. Онуоха били уруккунан киһи истэр буоллаҕа дии, үлэлиир эйгэм буолан биир бартын информацияны бартын биир хайана сылдьаҕын бу бу мэнээк ыччыбаккын. Ону эттэҕим дьэ эһиги он туохтан уопсайынан дьулайаҕытый диэммин Ону буоллаҕына эппитэ, бу маннык хайаттаран баран баҕар бу мин хайа эрэ оҕобор эҥин хайа эрэ аймахпар көһөрөн кээһиэххэ бэрт диэммин били хайыыбын дьаахханабын аһаа дьулайаллар эбит Ону эппитим киһи итинтэн куттаныа суохтаах эбит Тоҕо диэтэххэ, ити араастаан этэр дьоннор бааллар. Ыарыыны ылан дьэ холобура куртах эмтээн баран хайа эрэ кимигэр эрэ көһөрбүт, арыгы эмтээн баран кимҥэ эрэ көһөрбүт диэн. Ол оннук арааһынай туохтар бааллар, ону мин биир этиэхпин баҕарабын. Холобура, киһи улахан ыарыыга хаһыртаҕына, онтукатыгар үлэлэһэр буоллаҕына, дьон энергиятын холуута суох элбэх баайы киһини туппакка эрээри, именно биир киһиэхэ дьахтаах. Дьон энергията диэн, холобура, бу тас тугун туоллаабыт да, онтукатын эн били илгийэн хайаан баран нөҥүө киһиэхэ дьэ сорох дьоннор наһаа элбэх диэни туталлар дьэ күүрбүччэ, түччээн киһини биирдэ. Оннук дьон допознаа үлэлииллэр, онтон ол дьоннор төһөлөөх элбэҕи маннык хамнатан кээһэллэрэ буолуой? Онтукайдары били абыраналларынан олохтору били хайыахтарын, оҕустарыахтарын иҥэ. Ол иһин мин ити дьарыктарда толорторго этэбин үүнээйилээх буоллахтарына. Ититти хайыылар, ну үүнээйи туран маннык сибэккиичэ. Ол сибэккиигэ холобура хайыы буоллаххытына бу сибэккиигэ киһи иҥэриэн эпчи эми хайыыгында этэҕин. Ону дальше ол сибэккини көрөллөр кинилэр. Бу киһи энергиятын баран турбут. Онтон ол киһи үчүгэй буоллаҕына, ол сибэкки өлөн хаалар. Оннук эмиэ баар. Киһи оннук эмиэ дьиҥэр тохтуон сөп диэн этэр быһыым. А так Ол гына барыттан бу тахсаайылҕаттан кэлбит дьоннор хаһан даҕаны биир киһиттэн биир киһиэхэ көһөрөллөрө көҥүллэммэт. Олох көҥүллэммэт. Ни в коем итинник сыыһа туттуу буолар ити. Ол иһин ити киһи бу хаста киһиэхэ үлэлиэх уохтаах диэн этэбин. Онон күндү истээччилэрбит, оттон бу норуот эмчитин, целитель России диэн үрдүк ааттаах норуот эмчитин үбэтинэн дьоммут-сэргэбит отой хаһан даҕаны куттаммат буолун, бу киһи ыарыытын ылан атын киһиэхэ хаһан даҕаны көһөрүллүбэт уонна оннук көҥүллэммэт даҕаны айылҕаттан. Онон төһө кыалларынан биир эмчиккэ сылдьыахха наада буолла дии. Биир сылдьыбыт эмчиттэригэр сылдьыахтарына тоҕо диэтэххэ хонумсах баҕайы буолаллар билигин дьоннор. Бииртэн бииргэ били именно сылдьын дьоннор бааллар. Онон гыныахтарын наада. Бэйэлэрин ойууларын хамнаппаккалар, бэйэлэрин туохтара сылдьаллара ордук курдук буолар. Биир билэр киһилэригэр, биир эрэммит киһилэригэр. Оннук буоллаҕа дии. Бэйэлэрэ эттэрэ-хааннара, өйдөрө-санаалара, ис туруктара ылынар киһилэригэр ордук. Уонна Мария бу дьон-сэргэ көрдөрөр кэмигэр эн ханна приемнуугунуй, хайдах эйигин булуохтарын сөбүй, кыһалҕалаах дьон? Миэхэ буоллаҕына дьэ приемнуур местом диэн билигин пока быһаарылла илик кэккэ биричиинэлэринэн. Тоҕо диэтэргин бэйэм ити этэрбэр тиийэбин буоллаҕына Убайаан баанньыгар дьон көрөөччүбүн, онно кыһалҕалаахтар онно кэлэллэр этэ. Уонна основной мин үлэм диэн ото туохха ыҥырыынан сылдьабын. Ыҥырдахтарына. Кыһалҕалаах дьон Кыһалҕалаах дьон бэйэтилэр ыҥыраллар, оччоҕуна мин ол ханнык баҕарар улууска тиийэбин. Ыҥырыннан. Бу ыҥырыннан диэбиккэ биир эмиэ туох оҕус боппуруостаах ыйытыылаахпын. Наадыйбыт, эйиэхэ наадыйар киһини эн түүлгүнэн мин көрөн тиийбит түгэннэрин бааллар дуу? Дьэ, ити оруолун синин баар эбит дьэнним. Бэйэм соһуйбутум һэ. Дьэ, ол кэлэр бастаан арылларбар дьонно наһаа дьикти туох буолбута түгэнэ. Үлэбиттэн кэлэн баран дьиэбэр дьэ дьиэ хаһаайкатын быһыытынан иһит ууйарым буолла. Иһит ууйа турдум. Онно иһит ууйа турдахпына арай ааным холумтан таһаарар онно арай биир дьүөчү турар. Халытан истээх. Уонна миигин көрөн турар. Онно көрөн бараммын наһаа соһуйдум. Хайа тугуй диэн. Көрүллүр көмүс. Хайдары буолаарын быһылаах дьэммитин улаханнык хайаабатым. Ата киэһэ утуйаары сытаммын этэрим кэргэммэр. Да мин утуйа сытаммын алҕаска ким эрэ аатын ааттаатахпына өйдөөн хаалар эрэ тугу эрэ санаабаппын диэтим. Ну, түүн утуйа ким ааттаатаххына диэбитим. Дьэ хаалла. Онтон Аҕыйах да күн да буолбата диир кини. Онно живүтэн халлаан. Онто баҕар иккиэннэн буолуо диэммин онно ол Изабелла диэн аат кэлбитэ. Ону онтон икки хонон баран уже миэхэ ыҥырык кэллэҕэ дии. Онтукайым тиийбитим Изабелла диэн ааттаах дьиэс. Оруобуна кини ол кэмҥэ күрүлүүр ол Чаһыы хас диэки, үс диэки ол кэмҥэ сытан эрэн айылартан көрдөспүт. Миэхэ ким кэлэрин бука диэн истэн бүттэ. Ханаатын ыыттаҕа дии. Ол онтуката миэхэ тиийэн кэлбит. Ол иһин илэ көрдөрүллэр эбит. Оннуттан ити туох киһи үлэлээн истэҕин аайытын киһи этинэн-хаанынан уже Уже хайдах ыарыылаах, илиитигэр туох эрэ эчэйиилээх киһи кэлэр буоллаҕына, онтон бэйэҕинэн киирэн биллэр этибит. Дьон эмиэ итэҕэйбитим. Онтон төһөнөн үлэлээн истэҕиҥ аайы оннук бииртэн биир арыллан иһэр эбиккин. Онтон бу үүнээйилэр даҕаны этэр баллахтар да кэмиттэн кэмигэр хомуйар гына эйиэхэ ханнык ыарыылаах дьон кэлэрин? Дьэ ити үүнээйиннэн аһаа. Ити үүнээйиннэн киһи эмиэ билэрдэ. Тоҕо диэтэргин сорох кэмнэргэ ити көрдөххө биир кэмигэр дьэ били маҕан тараҕаста халлаан күөҕэҥ диэбит да ол гынан баран онтукайдарын дьоннор харахтара хайаан аахайбаттар. Ону эн көрөҕүн уонна этэҕин. Уйулҕа хамнааһыныгар сыһыаннаах ээ ол турар эбит диигин Онтон ис-үөс ээ кини дьэрэбит диэбит курдук баас киэнэ эмиэ оннук ээ. Инньэ гынан дьэ били бириэмэтигэр оруобуна дьэ били көрө түһэн баран дьэ онтукай кыттан бэриннэрэҕин. Ону дьэ мин отобут үөрэҕин били үөрэммит буоламмын наһаа үчүгэй Сунтаар Киристээҕиттэн төрүттээх уол баар. Григорьев Семен Карлович диэн билигин Ил Түмэҥҥэ үлэлиир. Ол киниэхэ уһуйуллан эмиэ үөрэммитим отоһут үөрэҕэр. Онтукайбыттан дьэ киниттэн эмиэ кынаттанан таххан үөрэтэн элбэҕи билэн ол билбиппин көрбүппүн дьэ уонна отторбон били мастан көрдүүм дьэ онно тиийэммин эбэһээт эмиэ дьэ ыллыҥ даҕаны мэнээк үргээбэккин. Мин иһин бииргэ кэһиэр-туом баар буолар, ону толорон баран аны көҥүлү ылаҕын буоллаҕа дии. Оннуттан били буолнайдынан куул муҥунан хомуйбакка, төһө барыахтааҕын бэйэтэ кээмэйдээн биэрэр курдук гынар. Уонна бу киһи хөп түбэһэр уонна хөп түбэспэт диэн ортоһон ыстар буолаллар үүнээйилэрэ. Үүнээйи барыта киһиэхэ биир тэҥник түһэр буолбатах. Олох биир тэҥник хайдахтарына дьайар. Олох биир тылы ылыннаҕына батын хааһынан сиэбэккин түспэккин даҕаны. Онтукайын буоллаҕына индивидуальнай буолар киһиэхэ барсар барсыбат отторо. Ол эбэһээт эрэ дьоннор итиннэ наһаа кэлэн сыыһаллар. Ону холобура эн бэйэҥ даҕаны ол биэрэр отторгор эмиэ туох оҕустук сыһыаннаһыахтааххын ыллыҥ даҕаны бу киһиэхэ барсар диэн буолбатах. Ону эмиэ һымнаһыар оттор эмиэ диэн бааллар ээ. Ону буоллаҕына миэхэ илэрэ аһыннаахха ити незабудка диэн ааттыыбыт дии күөх эбэккиилээх. Ити эбэккиини үүнээйини ылан баран хатаран бараммын ону илдьэ сылдьаммын били элбэх оҕолоох а то кыра оҕолорго ити өтөргө тымныйыыга дьиэ кэргэҥҥэ дьэ үс түөрт от баар буоллаҕына сөп буолар. Ити от аһара бардыгар эмиэ туһаны биэрэр эбит диэммин өйдөөбүтүм. Тоҕо диэтэххэ ити күһүөрү кэмнэргэ киһи тымныйар кэмэ элбиир буоллаҕа ини онно иммунитет мөлтөөн биэрэр. Ол онтукайгары ол өтөллөр, хайыыр, утуйбат буолууга эҥин диэн наһаа көмөлөөбүтэ. Ол иһин дьон билиҥҥээҕин ыйыталлар. Ол иһин ото ким наадыйбыкка онтон биэрэбин. Онтон буоллаҕына ити туох бөрө тугар кэлэннэр дьоннор эмиэ дьэ ыһыах-халтыга отутталлар. Ити ото вообще аһара күүстээх киһи били мээнэ дьоҥҥо биэрбэт тула, мээнэ туттуллубат. Ол кэриэтин оттон биһи бэйэбит арыйыһымнаһыыр ити бэйэбит тэлгэһэбитигэр диэбит кылы бэйэбит чугас олорор ойууттарбытыгар баара туру туттуохха наада. Ол оннуттан киирсэллэр. Ылгыны куһунан диэбиттэрэ да биһиги. Ол онтукайбыт киирсэ, киһини ити уоскулан, уоскутар, утутар, били наас. Ол гынан баран аһарайдаах киһини көмүспэт. Ону таһынан буоллаҕына ото дьиэтэрим курдук незабудка буолар. Уонна наһаа-наһаа хайдахтаах да кэмнэргэ үүнэр одуванчик. Тобойон наһаа элбэҕин үүнэ, ньээм-ньээм. Просто дьэлбээтэ. Былырыын дьэһин арыйаҕа этэ, быйыл олус элбэх. Ити эмиэ ити үүммүт эмиэ биир эмэ туохтаах буоллах диэн аатым, тоҕо диэтэххэ дьон эмиэ ити үксүлэрэ эмиэ окко бөҕөтөлөннөр инсульт элбээтэ. Ол онно эмиэ аһар үтү күүстээх диэн эмиэ кинини билигин хаамай күндүргэтэр үүнээйим буолар ньээм-ньээм өрө тутабын. Девесил, девесил күүстээх, бүлүүһэ от күүстээх диэбиттэрэ даҕаны ити ньээм-ньээм хайа баҕарар өттүгэр оруста дьайыыта улахан эбит. Оннук үһүбэлиэхпин эбэтэ. Онуттан дьэ дьон этэһиинэ сүһүөҕэ ыалдьарыгар дьэҥмин ити хаас хатыҥ хоботоло буолуута хомуллар диэн баар диэбиттээх. Ити хаамай үчүгэй этэр. Ону хомуйуохха наада. Уонна эптээхтик үчүгэйдик хатарынан баран, онтон ылан били атыбаар оҥостон иһээччиэххэ наада. Хайдахтаах даҕаны очуогу түһэрэр, бүөр үлэтигэр эмиэ хүҥкэн улахан көмөлөөх. Оннуттан ис үөс өттүгэр эмиэ. Уонна киһи үөһүн били һымнаҕастыккай үөстээх дьоҥҥо били начаас оккон били үөс улахан тутуллубат. Чэпчэкитик быраҕыллар диэн туһу. Уонна оттон бохсурҕа подорожник. Ити эмиэ аһара үчүгэй от. Ити кини эмиэ аҥаардас туһата алтан гектар сыырыга көмөлүүрдэ. Ол иһин ону эмиэ бэйэтин хэбирдээҕин даҕаны ылан хатарынан отто көннөрү били оҕоһоччун оонньуурбутугар баас үүт буоллахпытына ыллыбыт даҕаны хайан аччыырбыт да кыратык ыстыы түһэн сыһар ээ. Онон сыһыаран хааны тохтотор. Оннук оннук били оҕо эрдэхпититтэн оннук өйдөбүллээх ыччабыт онтук билигин биллэхпит көнөтө олус элбэх. Улата айылҕабыт бэйэтэ этэн туран ыйан биэрэр отон буоллаҕа дии. Бэйэтэ ыйан кэрдэн биэрэн, онтон айылҕаҕа оҕо киһи буолан чугас буоллахпыт. Онтон уже онтукайбытыттан бэйэ-бэйэбитин тикайнаһар. Ханнык баҕа тыланаттан хиен амсайан көрдөрөр. Барты. Тыланнантан күндү истээччилэрбит сүтүгүр хатылаан тоһоҕолоон иттитибит. Бу WhatsApp-ка кэлэр оту-маһы бардын сөбүлээбиккитинэн отой туттубат буолуҥ. Банал үөрэхтээх дьонтон, айылҕалаах дьонтон үбэлэттэрэн, амалаттаран баран биирдэ туһанар буолуҥ диэн биһиги үбэлиитибит. Онон бу үүнээйи от-мас сибэкки диэбитэ бу айылҕаттан бэриллибит идэҥ таһынан дьэ сибиир эмиэ ураты дьарыктаах дьиэ сибэккилэрин олордуу. Дьиэ сибэккитин дьэһэ билэн олордохпүттэр. Ийэм олордор буолааччы. Дьиэ сибэккитин иннинэ биһи дьиэбитигэр хайдахтаахтаҕа били боростой көстүүлээҕин иһин ол аҥаардас сибэккибит киэргэтэр этэ дьиэбит иһин. Ол иһин били уютнай баҕайы буолааччы. Онон да иһиттэрэн быһыылаах. Мин бэйэм дьиэбэр эмиэ киби олордум. Мин билэрбинэн үрүннэн пелагонияны олордон. Пелагонияны олордон. Ити оттукай мараабай төрдун хасара төрдө хеттер хасты. Ити бар биһанчы. Биһанчы араскыны. Тоҕо диэтэххэ дьиэ кэргэҥҥитин аһааччыбас сибэкки. Киһи настроениетын да көтөҕөр, уоскутар. Уоскутар. Инньэ гынан оннуттан эдэр кытта боростуой ол пеларгония билигин арааһа диэн буолнай. Ол иһин оннук элбэх арааһа хомуйдаҕым но урукку оҕо эрдэҕинээҕи герань диибит. Ол онтукайбыт бэйэтэ эбиттэҕэ эфирнэй элбэх буолан эмиэ эмтээх төбө ыарыытын да булар, Эдэр тиис ыарыйтаҕына таҥан хотто түһүөххүн кулгааххын диэн оттуҥнаҕына ол основной точкатынан баран кини уже хайар аһардыбыт буолааччы. Тиис ыарытар диэн үгүс киһи тииһэ ыалдьар буолар. Отуттан хаалан эбинэр диэн. Холор мен бу гераним хэбирдэҕин быстым уонна хыҥаахпын хоттум. Бэйэтинэн запакка хайалакка. Ол оннуккунан кини этэбин дьэ кини оннуккунан даже кулгаах ыарытын уһулатар. Аны били хэбирдэҕин маннык трубочка курдук эрийэн баран кыратык гыннаран били хампатытыйар. Аха. Уонна оттон кэбиһэҕин оччоҕуна олоҕуҥ кулгааҕыҥ үтүктүҕүҥ хасыныгар атитайын ааһан хаалар. Сонон күндү станциялар эмиэ биир дьикти ураты иһигирэти билбит Марияттан, Туннуга тэмсититтэн, онон төһө кыалларынан бу ыарыылары түргэнник аһардар гына күннээҕинэн киһи ыалдьарыгар буоллар бу тиис, кулгаах ыалдьаллар төһө кыалларынан бу ыалбытыгар даҕаны бэйэҕитигэр да баар буоллаҕына бу герант кыларбын эһэрдэҕин туттар буолан биһиги билибит. Тон бу биэрибит биһиэнэ Мария Витальевна көрсүһүүбүт, кэпсэтиибит үөмүнэн эрэ бүтүү хоҕа дэммин эрнэм кэлэр ыйыларга даҕаны инникитин даҕаны биирдэ эмэ ыҥыран дьоммутугар сэргэтигэр үһүбэлэргин биэриэхпит диэммит эрэннэрэбит уонна бу Целитель России диэн үрдүк аат. Бу хаһан Бу үрдүк ааты. Бу билигин бииригэр бэйэн сааспын толлоҕум дьэ. Ол онтукайбар буоллаҕына Оттон мин үлэлээбит үлэлэрбин ханна даҕаны мин таһаарбаппын, көрдөрбөппүн, үрүбэй. Үлэтэргэ Фейсбугум да, Инстаграмым да буох. Барыбарыстайбыт. Онто сылдьан эрэ мин оттон Петрова Ирина Кузьминична диэн эмиэ норуот эмчитэ баар. Оҕон тахсыбыт. Ол көрсөн кэпсэппитэ. Ол ону кытта көрсөн кэпсэтэн, иҥинэн, онтон анаан-минээн бэйэтин балаҕаныгар ыҥырааччыбыт, онно тиийбитим. Онно тиийбиппэр буоллаҕына мин отто били ону-маны көрөр-истээриттэн били ый кэпсэтээри ыҥырбыт дьиэммин оттон аха киһитэ эмэй дуо, аан таһаара олоробун. Онон били дьоннор кэлэллэр бөөнтөнөөрүлэр. Олоробут. Хайа да олороҕунай доҕоттор үлэлээ диэтэ. Хаһаайкаҕын киирэн барбаппын дуо диэт, онтон то хаһаайка көҥүллээбитин кэнниттэн хантан маҥыраппайбын диэн тыллахпына дэ Уус Алдан тыатыттан биир киһи кэлбит. Ый буолбут, аанньа аһаабатаҕа. Ол онно үлэлэспитим. Норо. Онтукайбын били Тул өттүттэн хара элбэх буоллаҕа дии. Ол ыарыһахтар да олороллор, Ирина Кузьминична да көрөн олорор. Ону үлэлиилэрин барытын көрө олорорбун. Ону дьэ үлэлэстим. Онтон дьэ чааскын ордук хайаабытым кэнниттэн дьэ киһим ыарыыта арыый ымнатан арыый аҕай дьэ көнөн кэллэ. Олох токуруйан киирбит киһи бу. Онтон дьоннор бүппүттэрин кэнниттэн олордохпунан Барыахтаах массыыната кэлбэтин гынан биһиги кытта чэй таһааран чэйдиигин да чэйдиибитин ээ туох да ас киирбэт эйигин диир буо. Онуттан били ас киирбэт диэҥэ билигин ас киирэр. Билигин уже аһыыгын диэтэҕим. Онтукайым олорон эрэн дьэ этэ кыратык эҥин диэн дьэ эмиэ оҕустук хайаан иһэн арай биирдэ диэбитим баттын сиэбитибит. Онно нара соһуйда. Онтон тахан баран хотороос буолан баран Барбыта уонна уоннаан этэр буо. Дьэ уох ити кыыспар наһаа эрэннибит, итэҕэйбитим олох миэхэ элбэх көмөнү оҥорбутугар улахан махтал. Мин балыыһабыттан дойдулаатым диэн. Онтон ол кэнниттэн уже аһыы биир утуйар буолбут этэ. Гынан дьонноро махтаммыттара. Уонна оттон ол кэнниттэн ол үлэбит көрөннөр, хайааннар, уонна мин үлэлээбит үлэлэрбин то бэйэбэр иһин биир хомуна сырыттаҕым дии, бэйэбэр сырыттаҕа дии. Онтукайбын эйим баартан көрөннөр, учуоттааннар улахан туоҕу элбэҕи үлэлээбит эбиккин, хайдах маннык сылдьаҕыный диэн, туохтаата буола буох сылдьар эбиккин диэннэр өргүлээбиттэрэ. Уонна оттон Ол ыныраттан кииниттэн уоннааннар бэйэбин кытта кэпсэтэннэр иһирэй көрсөннөр уже оннук ааты иҥэрэбит диэннэр уже бу бэйэм ааспын туолар күммэр онно биэрбиттэр туттарбыттар лично. Үйэлэрдээх юбилейга улахан бэлэх быһыытынан. Онон биир улахан сүҥкэн ситиһиим буолар. Ити курдук үлэм сыаналаммытыгар Оттон үлэлээбит үлэм туһа буоллаҕа дьэ, көрдөрүүтэ, үрдүк сыаналаммытыттан бэйэм да уйадыйбытым, үөрбүтүм. Уонна хаана үрдүк ситиһиим диэн мин онон туохтанаҕым. Дьон махтала биир улахан эйгэни үөскэтэн, эйиэхэ маннык улахан ааты иҥэрдэхтэ. Онон Марияҕа целитель России диэн бу ньымаларга оҕотох бастакы да буолуохтара. Баларбыт бастакы инде. Онон маннык үрдүк ааты гына Эҕэрдэлиибит, дьон махтаннылар. Бу эмтиир киһиэхэ хаамай үрүн улахан үөрдүдү. Бу эмтэнэр дьоно этэҥҥэ буолан кинилэр махталлара буолар. Кинилэр махталлара, кинилэр үөрбэх харахтара хаама-хаамай кынаттыыр туохтааҕар да үрдүк ол буолар киһиэхэ. Ол, ол атын туоҕа диэн хайаабат. Кинилэр үөрүүлэрэ көтүүлэрэ эйиэхэ эрэммит эрэннэрбит туохтан онтук өйгө кинилэргэ тиэрдинэн бэйэлэрин санааларынан били кыайбыт ситиһиилэрэ буолаттахха. Вот мин кыайым диэбэккин үөһээ курдук айылар көмөлөрө уонна оттон бэйэлэрин бэйэлэр билиниилэрэ буолар буоллаҕа дии. Ол буолар аан үрдүк үөрүү идиэйдэ. Бу билиҥҥи ыарахан кэмҥэ дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕаһына. Тапталын этиэбит баҕаһынаан этиэм. Бу билиҥҥи буола турар. дириҥ билиилэрэ уһуктан, мындыр өйдөрө, киэҥ сатабыллара, үтүө сүбэлэрэ, хааннарын салҕыыр үтүө баҕалара куппутун-сүрбүтүн, ис турукпутун тупсарынан, олоххо көрүүбүтүн уларытан, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаны олохтоохтук, оттомноохтук толкуйдаан, кэскиллээҕи тэринэргэ, билиигэ-сайдыыга, сырдыкка үтүөнү үксэтэргэ, кэрэни кэрэхсииргэ угуйан, тулалыыр эйгэбитин сырдатынарга, күнтэн күн салгыбакка ис куппутун алгыһы ааҕан, алгыстанан, үрүҥ үөһэ айыларбытыгар, сир ийэ айылҕабытыгар, сир үтүө иччилэригэр, ытык өбүгэлэрбитигэр махтаныах тустаахпыт. Махталбыт, тапталбыт улаатар, үөһэттэн өйөбүллээх, түөрт эркиммититтэн харысхаллаах, сиртэн тирэхтээх, сырдыкка киэҥ эйгэлээх, үрдүк күрүөлээх буоламмыт ханнык баҕарар түгэннэргэ олох араас охсуутугар буурҕа курдук ытыллан тахсар араас уларыйыытыгар буккуурдаах күннэргэ тургутуулары, моһоллору ыгылыйбакка, санааны түһэрбэккэ, нус-хас толкуйдаахтык ылынан, араас ньыманы, албаһы туһанан, үтүөрү, кырдьыгы, кэрэни өрө тутуохха диэн этиэхпин баҕарабын. Онон күндү биһиги билигин истээччилэр, эргээччилэр хайдахтаах даҕаны ыарахан кэмҥэ ыгылыйан, бэйэ-бэйэҕэ бүгэн хаалбакка, таһаалаах буоллун, холку бэйэбит өссө холкуйан налыйан уонна инникигэ ырытыкка эрэллээх буолуохтан диэн баҕарабын. Онтон биэриибэр кэлбит ыалдьыттарга хаһан даҕаны эрдэ бэриллэр бу манна бэлэмнэнэн диир боппуруостар бар, ыйытыылар бар киллэрбэппин, биир ыйытыылаахпын. Саха киһитэ диэн кимий? Кини хайдах буолуохтааҕый? Саха киһитэ. Бу ото кэлбит ыалдьыттар бар эмискэ эппэккэ эрэ биэрэр ыйытым. Саха киһитэ, саха киһитэ оттон айылҕаҕа чугас, айылҕа оҕото диэн мин өйдөбүллээхпин. Онон буоларын курдук саха киһитэ сэмэй, саха киһитэ киэҥ көҕүстээх, билэтэр тылы кыраҕа даҕаны, улахаҥҥа даҕаны оттон иһин биир төһө да уйулҕата хамнаатар даҕаны бэйэтин ис туругун били тугун этэй ис туругун эйгэтин бэйэтэ кэҥэттэн оннук же күүстээх санаалаах онтунан же сир ийэ буоругар бигэтик турар киһи диэн. Онон күндү истээччилэрбит, Ньурба дьоно эһэргэтэ ытык-маанылыстарбыт, иэһэрбитигэр бигэтик үктэнэн туттуруоххайын, киэҥ холку майгыланыаххайын, аар айылҕабыт диэки ыстыбырахханыаххайын, киниттэн күүстэ уохта көрдөһүөххэйин, үөһэн үрдүк аар айылан бараххаттар алгыстарын эппитигэр хаамтары иҥэринэ туруоххайын диэн мүт бүгүҥҥү биэрииттэн түмүктүүбүт. Манан эппитим курдук саха киһитэ бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүҥҥү биэриибэр ыалдьыттаата норуот эмчитэ, целитель России диэн үрдүк ааттаах Мария Витальевна Григорьева. Студияҕа үлэлээбит звукорежиссер Егор Михайлов уонна биэрии ааптара, ыытааччы Иван Попов Алгыс. Этэҥҥэ буолуохха, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ.